ប្រិមត្តដែលខ្ញុំតាមដានរកការផ្សាយរបស់ភ័យផុសញូបាទនៅវេលាម៉ោង3នឹង 31:30បាទថ្ងៃទី 26 ខែសីហាបាទឆ្នាំ2023បាទខាងកំពុងបាទសមត្ថកិច្ចបានចុះឬការដុតបាទបំផ្លាញចោលលើអកលខ្លាញ់ខ្លាញ់ខ្លាយបាទជាច្រើនមើលលីតបាទដើម្បីទៅចោលបាទអកលខ្លាញ់ខ្លាយបាទខ្លាញ់ខ្លាយព្រោះជាបាទទីតាំងគឺស្ថិតនៅភូមិតលៃបាទសង្កាត់ដង្កោ บ่าคันดังกาวบริษัทเพิ่งនៅរុស្ស៊ីថ្ងៃទី26ខែសីហាបាទឆ្នាំ2023តែម្ដងព្រោះជាបាទនេះជាអកលបាទខ្លាញ់ខ្លាយដែរខាងបាទកំពុងសមត្ថកិច្ចបានធ្វើការបាទដុតបំផ្លាញចោលបាទនេះជាបាទឡើងចាក់អកលចោលទាំងអស់បាទជាអកលនេះជាអកលប្រភេទខ្លាញ់ខ្លាយបាទបាទប្រភេទខ្លាញ់ខ្លាយដល់ទីតាំងគឺស្ថិតនៅភូមិតលៃ បាទឋានសង្កាត់ដង្កោបាទខណ្ឌដង្កោបរិទ្ធិពេញនៅរុស្ស៊ីបាទថ្ងៃទី26ខែសីហាឆ្នាំ2023តែម្ដងដែលជាកម្លាំងសមត្ថកិច្ចបានយកមកចាក់ចោលបាទធ្វើការបំផ្លាញចោលតែម្ដងជាប្រភេទអកុលខ្លាញ់ខ្លាយបាទបាទប្រសិនសូមជួយแชร์វីដេអូម្នាក់មួយផងបាទ បាទសរុបអកលនេះគឺជាច្រើនម៉ឺនលីត្រប្រហែលជាច្រើនម៉ឺនលីត្របាទធ្វើការចាក់ចោលបាទដុតបំផ្លាញចោលបាទទីតាំងគឺស្ថិតនៅភូមិតលៃបាទភូមិតលៃបាទស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់ដង្កោបាទខណ្ឌដង្កោរីទី២បាទដើម្បីធ្វើការកំទេចចោលនៅអកលខ្លាញ់ខ្លាយដែលមានបាទខ្លាញ់ខ្លាយជាច្រើនម៉ឺនលីត្របាទ បាទមានខាងដង្កោរីទីនេះប្រពៃណីកាត់កាត់មានដង្កោហើយណាជួបលីសពីប៉ុកមិញដល់កាត់ជើងកាត់ដង្កោហើយកាត់ដង្កោហើយបាទទីតាំងគឺស្ថិតនៅភូមិតលៃបាទសង្កាត់ដង្កោបាទខណ្ឌដង្កោរីទីពេញនៅរុស្ស៊ីថ្ងៃទី 26 បាទខែសីហាឆ្នាំ 2023តែម្ដងបាទខាងកម្លាំងសមត្ថកិច្ចបាទជំនាញធ្វើការចាក់បាទអកលខ្លាញ់ខ្លាយជាច្រើនម៉ឺនលីត្រនេះបាទជួនមកឃើញបាទ ចឹងសូមបងប្អូនជ្រាត់បាទមុននឹងទិញអីប្រើប្រាស់អីយកទៅមើលឲ្យបានត្រឹមត្រូវផងបាទជៀសវាងអាកុលខ្លាញ់ខ្លាយបាទអាកុលខ្លាញ់ខ្លាយនេះបាទរឹបអូបានគឺតែកំពុងចាក់ចោលបាទកំពុងចាក់ចោលជាងកំពិលមើលលីតបាទជាអាកុលមានតាមទៀតអាមេតាណុលបាទមេតាណុលប្រភេទខ្លាញ់ខ្លាយបាទបងពេលចាក់ឲ្យបត់ចោលមួយកំបីអត់ទេចាក់ចោលចឹងមកមិនមែន ដុតកាពីអូមិនមែនដុតទេដុតមិនដុតអូដុតឆាដល់ឫគល់ហ្នឹងហើយយល់ហើយថ្ងៃនេះច្រើនមានការច្រើនមើលលីតមែនទេបងប្អូននៅក្នុងបងប្អូនកាលឡើងចោលគឺជាថ្ងៃនេះក៏ដល់មកទៅប្រជាជនសូមបញ្ជាក់គឺសមត្ថកិច្ចគាត់ចាក់នេះមានន័យថាគាត់ចាក់គឺថាបាទកំទេចចោលតែម្ដងគឺថាចាក់បហូចូលបាទកន្លែងដូចជាបាទជីកដូចជាបន្លាយមួយចឹងទៅហើយពេលចាក់ហើយគឺថាបាទ គឺទឹកអកលគឺហូរទៅខាងក្រៅព្រមួយយ៉ាងម៉េចអត់ទាន់ដឹងច្បាស់ណាព្រោះបាទតាមការបញ្ជាក់របស់គាត់គឺថាចាក់ចោលតែម្ដងមកគឺកំទេចចោលតែម្ដងគឺបហូរចោលតែម្ដងគឺនៅក្នុងចំណុចនេះគេថាភូមិតលៃបាទសង្កាត់ដង្កោខណ្ឌដង្កោរីពេញនៅរុស្ស៊ីបាទថ្ងៃទី 26 ខែសីហាបាទឆ្នាំ 2023តែម្ដងដែលជាប្រភេទអកលខ្លាញ់ខ្លាយបាទជាច្រើនម៉ឺនលីត្របាទជាច្រើនម៉ឺនលីត្រត្រូវបានកម្លាំងសមត្ថកិច្ចកំទេចចោលបាទចាក
bà ở bàn trầm tới và chi viên à con khai khai bà đi là chặt bà chặt và hỗ trợ là hỏi tôi chân thứ như bà ចង់បានតផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនມັນគិតអំពីសុខភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋគាត់ផលិតអកលខ្លាំងៗ
bà chẳng sâu mong ôm chụp bà chia bà một nông tinh như tập prai prai bà trai bình đất mười bàn trăm trai phong đi chia col và phết khai khai để bà dọc một lụa ôi bom ôm chụp rót bà chia phết đặt col khai khai trai ban cầm láng sầm cách thứ ca cho bà cầm tích cháo chặt bà cầm tích cháo tay vào đó đi tôi cho bà chặt tích cháo chia phết đặt col khai khai bà chỉ trả ơn mơn lít bà chỉ trả ơn mơn lít ni rồi xí là bà thay ti มาไผ่6บาทខែសីហាបាទឆ្នាំ2021បាទនៅក្នុងការងារផុសញូបាទកំពុងធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់នៅត្រង់ចំណុចនិងភូមិតលៃបាទសង្កាត់នឹងកោខណ្ឌនឹងកោបាទរីកទីពេញបាទទៅជួបបាទឡើងចាក់ប្រហូរចោលតែម្ដងនេះឃើញទេបាទចាក់ប្រហូរចោលតែម្ដងបាទ ba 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 បាយអកលខ្លាញ់ខ្លាញ់នេះជាច្រើនម៉ឺនលីត្របាទដែលត្រូវបានកម្លាំងសម្បត្តិកិច្ចជំនាញធ្វើការបង្ក្រាបបាទគឺចាក់ប្រហូរចោលតែម្ដងទៅជួនគេបាទកំទេចចោលប្រហូរចោលនេះបាទឃើញទេបាទនេះបាទជាប្រភេទអកលខ្លាញ់ខ្លាញ់បាទបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជួយតង្អស់បាទសូមបាទមុននឹងទិញអីយកទៅប្រើប្រាស់សូមបន្តតែបានត្រឹមត្រូវផងបាទបាទទីតាំងសូមបញ្ជាក់គឺស្ថិតនៅភូមិបាទភូមិភូមិតលៃបាទសង្កាត់អដង្កោបាទខណ្ឌដង្កោរាជ
năm bị phong là phải mua tạm đòn và đi khơi nhé bà họ lấy chạ châu bà cứ mới ra chạ và hô châu chạ nước nông là đại ư muối này bà còn đại đi muối bà đi phơi đi và hô châu tay bà đòn phơi khơi chạ tay mà đã cần đông và hô châu bà đi bà và hô châu bà chứ thông à thông có võ ừ. Bây giờ nên chi bà chỉ trả ơn mà mơn lít tay mà đo mà giờ đóng bầm đăng chi bầm màn cần đóng thế tôi cho nên khơi nhé bà chỉ trả ơn đi bà thì tăng cứ nơi trong chồng nói kia hai phun tờ lấy bà phun tờ lấy bà sẽ cắt nó cao khăn nó cao bà rít thì nó quanh bà ni được xíu bà thay chi mà phay vào muối bà khai xây ha bà chân nàng bị bò nó phay muối tay mà đo nên phải cho đi mà cần đóng quả chờ đấy mà mình cần đóng miếng để chia thùng xăng thùng ấy đá đi bà chị chờ đấy bà bà phải chân anh dương có toàn miền phúc nè bà phải chạy pi khang cẩm lang sắm mặt cái chấm ní bàn lái tí anh đi còn tài chỉ phọt mình bật thầm tí bà này rồi xíu bà thay tí mà phải cầm muối bà khai xây ha bà cho năm pi phọt mà phải muối bà thật là không thể lấy bà sẽ cắt được cao khăn được cao riêng bình thành nạp pi ní khang cẩm lang bà sắm mặt cái chấm ní thôi cả bà cầm tay trao là ngả con vào hết bà khai khai bà chúng luôn mà chỉ trả 10 lít bà chỉ trả 10 lít bà chỉ trả 10 lít đi chết bà ăn cái pizza với cái crab pizza với cái chấm đậu với mà crab pizza cho đậu với vô pizza với bà bong ọt đăng tế bà miền tây mình trai chủng niên nhé tôi còn đăng bà mình trai chủng niên sự mặt cách bà tôi còn đăng thà khai khai mình khai khai được bà lên được cầm lăng sự mặt khai chủng niên tôi đăng
ở trên bà hay sau mình chạy tít tăng cứ thật nơi trăng chấm nói những cái hung tần lây bà sẵn cắt đằng cáo khăn đằng cáo rí thì phanh bà nia rồi xia bà thay ti mà phay à bà mũi bà khai xài ha bà chân nam people là phay mũi đi bà khang cầm lăng sau mặt cái giờ chấm nén bàn cho với cá cầm tích bà bằng hô à con lấy trâu tại mà đong chia bà hết à con khai khai bà chỉ trả hơn mười lít mà chỉ trả hơn mười lít tôi chân bà khơi bà trả hơn lấy ba trả hơn chân sâu bò ông rót bà một đường tây nhé tây tôi phải là bán trăm tây không mà chỉ viên bà có phê đã cột bà có phê đã cột khai khai rồi chưa chỉ có phê đã cột khai khai bà khơi chặt đáy bà tây ban cầm lang sầm mặt cánh lục hòm khát khom phăng phai bà bay thư ca bồng crab bà này bà là chặt bà chặt châu đi châu cả lái nhá chích và chơi chơi phần lạ cả lái và đôi chơi chích đại muối bà chích đại muối bằng hô châu là đại nước tài mà đo tài mà đang chơi này tỷ thì tiệm mấy giờ đang chơi bà là lái tí bà xa không cài ngay dưới con mình toàn mình khúc nào mà chẹp pí sầm mặt cái chùm nía nhỏ ban chắc ba ca là lái tí bà đi còn tài chơi bò là mình mà thấm bà ni rồi xiết bà khai tí mà phay cả muối bà khai sẽ há bà chân nam bị bò là phay muối thật đẹp phun từ lấy bà sẵn cắt đằng cáo khăn đằng cáo thì tìm vinh khang cầm lăng sầm mặt cái chùm nía lục ban thư ca cho bà bằng hô bà cận đo bằng hô à col và phay khai khai này chỉ trả mười lít bà bằng hô châu là chích bà chích đại muối đó bà hô châu bà không rồi đại đi à lấy tôi mới khơi chặt đáy mà việc phải khai khai bà chỉ trả mười lít tại mà đó bà trong số bọc ông rất số miền cà trong một giặt thong và tinh như vậy tập ra hai mươi bán chục ba bán trăm tay phong bà bà rất số mà chui xe video nè mùi phong bà để trong cả nghe post new và cầm phong thời gian sai to là trong chấm nói bà lấy nick lấy châu chặt sầm rám và thật đẹp phùng và tận lấy và sẵn cắt ở đằng cao khăn đằng cao rít thì đi cùng quay chậm đòn bà ở lại tây ban cũng lắng sầm mặt cái chủng nín lục ban bà chặt mà chặt đi chặt và hô chào châu đai bà người ta còn chích và chích đai mũi tới bà chích đai mũi chân tới bà và hô chào bà đi và hô chào thấy khơi chặt đá nhà con đấy cứ bà khơi bà hàng cầm lang sầm mặt cái chủng nín lục còn bằng gram đấy cứ ta chỉ tràn mơn lít tay mà con lột hết lành khai đi bà chỉ tràn mơn lít bà bà lật tập phong bà khai khai này tập trung học tây dương vừa cả bậc tam tam thì từ bậc mít thôi. Ô, bậc mít thôi mà lang chua mà tây đại bảng chua chấm móc đại mà. Ba. Bà phải chân bà là nó bà lại cho bà co bà sọc hiệp đáy bà là dừng hiển trôi ngay mình tích bà lại bởi vì vừa ra miền triệt pol tra hơn bà bà miền ra triệt pol chẳng còn lại bà co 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 bà ปุ๊ลบ่าปุ๊ลบ่าเพลงนี้ก็ฮั่นนั่นแหละบ่าฮั่นนั่นแหละเพลงนี้ปุ๊ลบ่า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 บ
ประชาชนนะขณะพิจารณาโครงการนี้โพสต์นิวบอกกระทรวงมันจบการไลน์แต่ปัญหาหลายส่วนมาคนมาส่งจุดเดียวกัน